Na masalah saboh teuk nyang paleng peunteng, generasi muda dan generasi dara. Pakon peunteng that? Karena para pemuda dan para wanita nyoe adalah dua boh elemen yang sangat menentukan kehidupan di masa yang akan datang, baik kehidupan beragama maupun kehidupan bernegara. Sehingga geukheun, "Ad-dinu biyadil fata." Agama itu ada di tangan para pemuda. Artinya, agama itu ada di kekuatan para pemuda. Apabila para pemuda menggunakan kekuatannya untuk mengerti agama, untuk mengamalkan agama, untuk menyebarkan agama, maka agama akan muncul di atas permukaan. Sebaliknya, apabila para pemuda tidak mau menggunakan kekuatannya untuk agama, maka agama akan tenggelam. Sebagaimana Nabi neupeugah, "Al-Islamu mahjubun bil muslim." Islam itu terhijab dan terhalang oleh umat Islam itu sendiri. Nyang keudua, peumudi, ureueng inong. An-nisa imadul bilad, ureueng inong tiang nanggroe. Iza saluhat saluhatil bilad. Apabila wanita itu baik, maka baiklah negara. Wa iza fasadat fasadatil bilad. Apabila wanita itu rusak, maka hancurlah negara. Ureueng inong tiang nanggroe. Takalon ureueng inong memang bentuk tubuhnya lembut, mentalnya lemah, tetapi di wanita itu tersimpan sebuah kekuatan yang sangat dahsyat, yang sanggup menghancurkan agama dan negara. Maka antara pemuda dengan wanita bagaikan mata rantai. Kekuatan agama bak para pemuda, kekuatan negara ada pada wanita. Kekuatan agama dengan kekuatan negara saling butuh satu sama lain. Agama han kong meunyoe hana ipeukong lé negara. Negara tidak akan bertahan lama apabila tidak didukung oleh agama. Meunyoe tabuka sejarah Aceh, pajan anco kerajaan Aceh nyoe, até dudoe lé sultan. Meunyoe watée Sultan Iskandar Muda, Deli bergabung ngon Aceh. Geuyue atô droe geuh, ureueng-ureueng Deli nyan geuyue atô droe geuh bak sultan. Kamoe bah lam Aceh. Watée dudoe Ratu Safiatuddin memegang tampuk kekuasaan, Deli geuteubiet dari kerajaan Aceh. Kehancuran Aceh gara-gara kehancuran agama. Nyan bukti sejarah. Kuat nanggroe Aceh karena kuat agama. Lagée biasa lôn peugah-peugah jameun. Pakon kuat nanggroe Aceh, Kerajaan Aceh Darussalam, kon Aceh uroe nyoe, Kerajaan Aceh Darussalam jameun pakon kuat? Jaweueb, karena kuat agama. "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun." Bila asoe nanggroe beriman dan bertakwa, ubena beureukat neuplè lé Allah. Ubena beureukat, beureukat i langét, beureukat lam bumoe, neuplè lé Allah Taala. Keupeue? Mangat jeuet keu nikmat bagi ureueng nyang meutakwa, nyang bertakwa, nyang peubuet surôh peujiôh teugah. Neuplè. Tapi bila ureueng han ipatéh Allah Taala, han ipatéh Nabi Muhammad, "Fa akhadnahum bima kanu yaksibun." Kami siksa dan sebab tingkah dan ulah mereka itu sendiri. Ureueng Aceh beurojée jameun, na bacut taho lagée lam ayat. Beriman dan bertakwa, ubena rezeki, ubena beureukat neuplè lé Allah Taala. Maka gara-gara agama kuat, maka kuatlah Aceh beurojée jameun. Pakon kuat agama? Hai, karena kuat ilmu. Nabi neupeugah, "Bil ilmi hayatul Islam." Ilmu nyan nyawöng terhadap agama Islam. Pakon kuat ilmu? Karena kuatnya para ulama. Al ulama'u warasatul anbiya. Ulama kuat. Pakon kuat ulama? Karena ulama langsung geuduek di Balai Kuneng, di Kota Raja, 17 droe. Ya. Nyan konsep ureueng awai. Satu bukti kekuatan agama butuh kekuatan negara, kekuatan negara butuh kekuatan agama. Kekuatan agama han kuat meunyo hana ipeukong lé negara. Negara han kong meunyo hana ipeukong lé agama. Ka lheueh contoh. Agama han kong meunyo hana ipeukong lé negara. contoh kalon atra-atra lawét nyoe. Neuingat dikrée. Peue keuh nyoe neukira ba nyoe haba agama pih jeuet, kon agama pih jeuet. Neuingat dikrée. Walau droeneuh ureuëng muda, neuingat dikrée. Agama han kong meunyo hana ipeukong lé nanggroe. Nanggroe tidak akan bertahan lama apabila tidak didukung oleh agama. Nyan ingat dikrée. Peue keuh haba nyan na agama, sifat di agama atau kon, pokok jih nyan neumat dikrée. Na neuseumayang, hana neuseumayang, haba nyoe neumat dikrée. Na neujak beuet, hana neujak beuet, haba nyoe neukab dikrée. Meunyoe geubi umu panyang lé Allah Taala geutanyoe uroe nyoe nyang na umu uroe nyoe geubi panyang umu 20 thon nyang akan datang, terbukti teungoh takalon. Kiban agama, meunan nanggroe. Kiban nanggroe, meunan agama. Ya. Maka, pemuda dan pemudi adalah elemen yang sangat menentukan kehidupan di masa yang akan datang. Ya, sekali lagi, mi, ayah, lôn tuan, nyang muda-muda, aneuëk droen mantong céb-céb, sipeue uroe nyoe neuboh cita-cita lam pikeran, meunyoe patéh, putra neucita-cita, peugah bak peurumoh, bak mak aneuk miet, duek mupakat, hai mak sinyak, sama-sama tameudoa lé geutanyoe bak Allah Taala. Beugeubi keukuatan keu geutanyoe lé Allah, beuneupeubeureukat umu geutanyoe lé Allah, beuneupeubeureukat hareuta geutanyoe lé Allah. Beuék tapeugét aneuëk geutanyoe nyang, aneuëk nyang taat keu Allah dan taat keupada orang tua. Nyan neucita-cita uroe nyoe. Bék lé neucita-cita peulaén. Bék lé nak pike keu gob. Bék lé nak boh harapan bak gob. Neuboh harapan bak droen. Lagée Allah Taala peugah, "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai ureuëng nyang beriman, kajaga droe, kajaga keuluwarga daripada apui neuraka. Tajaga droe teuh. Geutanyoe ureuëng agam, tamé droe bak majlis taklim. Tamé ureuëng inong bak majlis taklim, tayue jak ureuëng inong bak majlis taklim. Aneuëk meudoa uroe nyoe, hana peue tapajoh keu droe, ikat pruet, aneuëk beuna lam dayah. Nyoe sagai cara seulamat generasi geutanyoe uroe nyoe, hana cara laén. Beutôi-beutôi hana cara laén. Jameun barojéh aneuëk geutanyoe, lôn na aneuëk, aneuëk lôn lôn jaga lé lôn, dan aneuëk lôn ijaga lé gob. Aneuëk lôn ijaga lé masyarakat, aneuëk lôn ijaga lé gampông. Aneuëk gob lôn jaga lé lôn, ijaga lé masyarakat. Tapi uroe nyoe hana lé masyarakat nyang jaga aneuëk geutanyoe. Hana lé gampông. Bék neuboh harapan bak geuchik, bék neuboh harapan bak camat, bék neuboh harapan bak bupati, bék neuboh harapan bak gubernur, bék neuboh harapan bak presiden. Tapi taruhlah harapan kepada diri geutanyoe maséng-maséng. Beuseulamat aneuëk.